Góðan daginn, ég heiti Indiana Rose og er kynfræðingur á skóla- og frístundasviði hjá Reykjavíkurborg og er verkefnastýra Jafnréttisskóla Reykjavíkur. Þetta er 5. myndbandið í svona fræðsluröð kynfræðslu fyrir yngri börn á leikskóla og svona yngsta-stig grunnskóla, svona þeim aldri. Við ætlum núna að fara aðeins yfir kynferðislegt ofbeldi gegn börnum. Bæði svona aðeins tölfræðin líka, bara af hverju börn greina ekki frá ofbeldi, hverjar eru vísbendingar það og hvernig maður á að bregðast við. Mæli samt sem áður með því að þið skoðu myndböndin frá Barna- og fjölskyldustofu sem fjalla nákvæmlega þetta, kynferðislegt ofbeldi gegn börnum. Það er kannski margt svipað í þessu, en það er bara mjög góð fræðsla þar. Það námskeið er líka bara skylda fyrir öll sem vinna með börnum, bara þvert yfir landið og þau eru svona aldurskipt eftir aldri og ég mun setja hlekk í lýsinguna ef þau eru að horfa þetta á YouTube eða bara eftir myndbandið í ítarefninu ef þau eru að horfa þetta á torginu. En þegar maður skoða tölfræðina kynferðislegt ofbeldi gegn börnum, þá eru svona stórar rannsóknir, til dæmis ein í Danmörku og svo í Finnlandi. Þessi danska sagði að það varu 1,2% barna sem verða fyrir kynferðislegu ofbeldi, þessi finnska sagði 2,2%. Minnst þær tölur ekki alveg svona ríma við raunveruleikann allavega á Íslandi, að því að maður skoðan eins og íslensku æskulýðsrannsóknina, þá sér maður bara miklu hærri tölur. Tölunar til dæmis frá árinu 2025, þá var spurt, hefur einhver að minnsta kosti 5 árum eldri en þú eða fullorðinn einstaklingur snert þig eða káfað á þér á kynferðislegan hátt ævina. Og þá sjáu þið, það eru 5% í 8. bekk, 6% í 9. bekk og 10% í 10. bekk sem segja já við þessu. Og það er bara strax miklu hærri tölur en þetta 1,2 til 2,2%. Og jafnframt eða spurt, látið þig snerta sig á kynferðislegan hátt ævina, þá voru 2% í 8. bekk, 3% í 9. og 4% í 10. bekk. Þetta var kannski aðeins nærisum, 1,2 og 2,2% tölum, allavega fyrir 8. bekk. En já, kannski ekki alveg í samræmi við þessar erlendu tölur. Og sem mig grunar frekar ekkert endilega að það sé svona mikið kynferðislegt ofbeldi á Íslandi meðan við þau lönd, en það kannski frekar hvernig spurningarnar eru orðaðar eða þetta eru rannsóknir, ef það er verið að spyrja aftur í tíman, þá kannski erfiðar að muna það. En svo líka þegar spurt í þessari rannsókn hvort annar unglingur hefur haft munnmök eða samfarir við þig gegn vilja þínum einhver tíman ævina, þá eru 4% í 8. bekk, 5% í 9. bekk og 8% í 10. bekk. Og þetta er bara rosalega háar tölur og að því ég vinn svona mikið með unglingum og fræðslu kynferðislegt ofbeldi og stýrum svona ráðgjafateymi sem tekur á svona óæskilegri hegðun hjá borginni og líka erum ráðgjafandi við bara ýmskonar fagfólk kynferðislegt ofbeldi, þá er svona, hvað segir maður, ákveðið þema í ofbeldi hjá ungmennum og líka reynda fullorðnu fólki, að þau vita ekkert endilega þau hafa verið að fara við mörk, vita ekkert endilega hvernig samþykkið alveg virkar, svona já, hann myndi bara segja nei ef hann vildi þetta ekki, eða þú veist, hún sagði ekki nei, að þau vita ekki að þau eiga að vera að spurja alltaf. Þannig að vantar rosalega mikið upp á fræðsluna og þetta er auðvitað fræðsla sem verður bara að byrja snemma og vera bara svona, já, starta stöðugt gegnum ævina þeirra. En það sem er líka svona varhugavert er að fötluð börn og í rauninni fatlað fólk líka mun líklegra til að verða fyrir kynferðislegu ofbeldi heldur en ófötluð börn. En samt er þetta hópur sem fær mun sjaldnar kynfræðslu og það er oft þannig að þau eru kannski tekin úr fræðslunni því að tala þetta sé ekki viðeigandi fyrir þau eða slíkt og það er alveg, þau eru 3 sinnum líklegri til að verða fyrir ofbeldi. Þannig að maður mætti eiginlega svona slumpa með því að taka þessar tölur úr íslensku æskulýðsrannsókninni og bara margfalda með 3. Þannig að maður getur áætlað að 30% af börnum í 10. bekk hafa lent í því að einhver fullorðinn einstaklingur eða minnsta kosti 5 árum eldri hafi snert eða káfað á þeim á kynferðislegan hátt ævina. Og það eru bara svakalega háa tölur sem við viljum auðvitað bæta. En svo þegar maður skoðar hvort að börn segja frá ofbeldinu, þessi finnska rannsókn sem ég vísaði áðan sem sögðu að 2,2% barna hafi orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi, þau sáu það að 80% barna hefur sagt frá í heild sinni.
sem mér finnst alveg mjög hátt hlutfalla þegar maður skoða svo aðra rannsóknir af fullorðna fólki sem verður fyrir kynferðislegu ofbeldi, þá voru alveg 90-95% sem segja ekki frá ofbeldinu. En af þessum 80% þá voru það 26% sem sögðu einhvernum fullorðnum, 12% sem sögðu yfirvöldum, þannig að hitt fullorðin í kringum þau, yfirvöld þá lögreglan eða barnavernd, en það voru 48% sem sögðu bara vinum eða jafnöldrum. Og það kannski frekar augljóst ef þú ert með 10 ára barn sem verður fyrir kynferðislegu ofbeldi og segir bara öðru 10 ára barni frá því. Það 10 ára barn ekkert endilega að fara að geta hjálpað eða stutt við barnið alveg eins og fullorðinn einstaklingur getur. Þannig að öll þessi kynferðisla, allt það sem við erum búin að vera að tala bara bæði fræðslan að þið viti hvað má og hvað má ekki. En við viljum hækka þessa tölu, allavega þessar 26% og 12% tölunar, að þær verði mun herri, þannig að börn séu frekar að segja fullorðnu fólki. En líka það að þessi vinir, þó að það kannski barnið sem verður fyrir ofbeldi, ef að það veit ekki að það má segja, að vininir fara þá kannski að segja fullorðnum í kringu þau og við fullorðna fólkið, við vitum hvað við þurfum að gera, hvernig við eigum að bregðast við því, ef við fáum upplýsingar það. En þegar það skoða, af hverju börn greina ekki frá kynferðislegu ofbeldi, þá kannski fyrst og fremst að hafa í huga að það 93-95% brotana framið af einhverjum sem barnið þekkir. En þetta ekkert endilega hvað maður segir, stranger danger, sem alltaf kannski þetta bandaríska. En þessi hugmynd að það sé bara eitthvað sem keyrir framhjá á bíl og grípi barnið eða eitthvað svoleiðis, eða þetta sé einhver ókunnur. Og þar af þessum 93-95% þá eru tæp 60% að þetta séu tengsl við fjölskylduna, kunningja eða vinur. Þess vegna viljum við alltaf tryggja að barnið viti einhvern utan fjölskyldu sem við getum talað við. Og þar af eru 34% fjölskyldumeðlimir, þannig að þetta oft bara mjög lítil búbla. Og þessar ástæður af hverju börn greina ekki frá kynferðislegu ofbeldi auðvitað fjölbreyttar og það geta verið margs konar, það ekkert endilega bara eitt af þessu. Og það auðvitað bara skortur á kynfræðslu. Það ekki búið að kenna hvað má og hvað má ekki og þau vita ekkert endilega hvað ofbeldi og hvað ekki ofbeldi. Og eins og tíðnin sem ég var að nefna áðan, spurningarnar hefur einhver 5 árum eldri en þú eða fullorðinn einstaklingur snertið á kynferðislegan hátt ævina. Ef við höfum spurt þessu börn, hefur þú orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi? Mörg þeirra hefðu kannski bara sagt nei. Alveg eins og verið að spyrja unglinga, hefur orðið fyrir ofbeldi eða hefur beitt einhvern ofbeldi þessu nipp, hefur tekið þátt í slag, hefur lamið eitthvað, jep, en þau kannski telja það ekki að vera ofbeldi því ofbeldi eitthvað stórt og eitthvað nei, ég beit ekki ofbeldi eða ég hef aldrei verið beittur ofbeldi. En þegar maður fer að spyrja meiri og lýsi nákvæmum aðstæðum, þá þau líklegri til að vita þessi ofbeldi. En það líka þetta að þeim hefur sagt að eitthvað sé leyndarmál og það megi ekki segja neinum. Þess vegna viljum við kenna börnum að það ekki eiga leyndarmál og það sé rautt flagg hjá einhverjum að sé verið að biðja þau að eiga leyndarmál. Líka það að ef einhver að biðja þau að eiga leyndarmál, þau getur verið bara, mamma segir að ég má ekki eiga leyndarmál. Að þetta kannski ekki eitthvað mjög spooky fyrir þeim, eitthvað leyndarmál. Það líka þetta, þeim skortir orðin og þau vita ekki hvernig þau geta sagt frá. Eins og dæmi sem ég nefndi í hvernig maður á að svara spurningum kynlíf þegar maður ræða það, af hverju eru typpi vonda bragðið. Eða þau kannski byrja að reyna að segja frá, en það getur líka verið bara að þeim skortir orðin. Þau veit ekki hvernig þau geta sagt frá. Eins og dæmi sem ég nefndi þegar vorum að tala spurningar kynlíf, þetta af hverju typpi vonda bragðið. Það kannski þeirra tilraun til að reyna að segja frá, en að því að við erum kannski ekki endilega að grípa það því þau segja ekkert endilega, herðu það verið að láta mig gera þetta og mér langar það ekki. En að því maður kannski þegar sú spurning kom bara hætt að tala typpi sé vonda bragðið, engar fíbla spurningar, þá er það já ok, fara algjörlega tilbaka með það. Þau getur líka að þetta verið bara hrætt, aðalega ef þetta er kynferðislegt ofbeldi þar sem þau eru að verða fyrir skaða eða hótunum, að þau eru hrædd bara út af hvað þessar hótanir eru eða jafnvel afleiðingar fyrir sig eða bara hvernig mun gerandinn bregðast við. Börnin eru líka það er oft sagt kannski já,
þá verður þú tekin af mér eða vilt þú þá fyrir þessi í fangelsi, þú mátt ekki segja neinum frá þessu, alls konar svona sem þeim finnst þá þau bera ábyrgð á og það fylgir líka bara oft samviskubit að því í langflestum tilvikum þetta einhver sem barnið þekkir og treystir, þetta kannski eins og tölfræðin segir líklegast fjölskyldumeðlimur og þau eru hræddar þessa afleiðingar fyrir gerandann, kannski þau eru búin að vera að læra segjum ofbeldi í skólanum og vita fólk kannski fyrir fangelsi, þau vilja ekkert endilega fjölskyldumeðlimurinn þeirra fara í fangelsi af því það getur verið svona rosa mikið tóstreita, þetta einhverjum sem þau elska og þau ekki vænt en stundum gera það eitthvað sem þau líður illa með, þau vilja samt ekki þeir fyrir fangelsi. Þau geta talið þetta að vera eðlilegt, bæði að því það er kannski búið að samfæra þau að þetta sé eðlilegt, bara jú, fullorðið fólk á að kenna börnum að gera þetta eða þetta er bara hluti af þeir sem við eigum að gera á einhvern hátt búið að samfæra þau eða þau bara hafa ekki þroskan eða þekkingu til að vita betur. En líka börnum er kennt að hlýða fullorðnum, þau bara eiga að hlýða og ef að barn er mjög svona tekur það mjög fast inn í sig, það er mjög mikilvægt að hlýða, ég er bara á að hlýða og ef að gerandinn er fullorðinn og er búið að segja þú mátt ekki segja frá, þá vill barnið ekkert segja frá af því það á að hlýða. Það er líka algengt að börnum sé greitt eða mútað eða hótað og það er oft þannig líka ef þau fá einhver svona greiðslu, þau fá dót eða pening eða nammi eða eitthvað, að þau haldi að út af því að þá hafa þau samþykkt það. Þá eru þau ólíklegri til að segja frá. Þau eru líka ólíklegri til að segja frá ef að þau eru látin gera eitthvað. Látin snerta kynfæri eða gera eitthvað við einhvern annan, þá halda þau að þau bara já, þá hefði ég bara ekki átt að gera það. Þannig að þau eru svona telja sig eiga einhver sök sem þau eiga auðvitað ekki. En það er líka algengt að þeim sé ekki bara hóta eða múta til að ofbeldi á sér stað, heldur líka til að halda þeir leyndu. Og svo eru þau auðvitað líka bara skömmin. Þau skamma sín fyrir ofbeldi, halda þetta hafi verið þeim að kenna, en líka bara hvernig brugðist við öðru. Þau eru kannski að koma að segja eitthvað, já þessi var að ýta mér í frímínútum eða eitthvað. Og þau fá kannski alltaf að heyra, þú eru bara hægt að vera svo mikið kluguskjóða eða bara þannig er enginn að leika við að þú ert alltaf að koma að klaga eða svona, láttu ekki svona. Við erum alltaf að gera svona lítið úr svona umkvörtunarefnum þeirra þegar þeim finnst hafa verið brotið á sér eða þeim líður illa með eitthvað. Af því að þau gera ekkert endilega jafn mikið greinamun og við fullorðna fólkið á að það ýtti þeim einhver niður rennibrautina eða það var einhver að snerta kynfærin á þeim. Þau vita bara þeim leið illa með báða hlutina og það er aldrei hlusta á mig þegar ég er að segja að það sé verið að stríða mér í frímyndum eða systkini mitt sé alltaf að gera þetta. Þannig að þau vilja ekki vera svona klöguskjóður eða eru búin að fá þau skilaboð bæði þegar þau eru að segja frá einhverju en líka kannski einstaklingnum sem er að segja þeim að segja ekki frá. Svo eru svona ýmsar vísbendingar að kynferðislegt ofbeldi hafi mögulega átt sér stað og áður en ég fer að telja það upp fyrir ykkur þá ætla ég að minna ykkur á að þetta er svona vísbendingar. Þetta er hlutir sem við viljum fylgjast með hjá barninu okkar, bara svona almennt, en það þýðir ekkert endilega að það hafi átt sér stað kynferðislegt ofbeldi. Það getur verið alls konar skýringar þar á bakvið. Þetta er aðalega svona það sem maður er að ráðleggja fólki ef það hefur komið upp eitthvað svona vitneskja kynferðislegt ofbeldi í kringum, kannski innan fjölskyldunar eða grunur kynferðislegt ofbeldi bara í bæjarfélaginu eða íþróttunum eða skólanum eða eitthvað slíkt og maður er hræddur að barnið sitt hafi orðið líka fyrir ofbeldi, þá er skiljanlega hræðslan bara mjög mikil og maður vill helst bara, ég vil bara fá bara viðtal við barnið mitt, einhver komi og taki viðtal við það til að fá að vita hvort að einhvað hafi gerst eða ekki. En það er einmitt, börn eru oft sefnæm, það sem þýðir að það er auðvelt að hafa áhrif á bara svona minningana þeirra. Þannig ef maður fer að spyrja eitthvað svona, snerti þessi þig, en börn svara oft á þann hátt eftir hvað þau halda við viljum heyra. Þannig ef þau halda við viljum heyra nei, þá eru þau bara nei, eða þau halda við viljum heyra já, þá eru þau bara já. Alveg eins og maður spyr barn, kannski í leikskóla, manstu eftir bleika fílnum sem kom í leikskólann í gær? Manstu eftir hvað var gaman? Og þau eru bara, já, ég man. Og þau jafnvel fara að búa til minningu bleikan fíl þótt að hafi raunverulega ekki átt sér stað. Þess vegna verður maður að passa líka að spurja, hvernig maður er að spurja barn ef það er svona að byrja að greina frá einhverju, fara ekki að yfirheyra. En
maður vill frekar fylgjast með þessum hlutum af því það að einhver utanaðkomandi aðili myndi fara að spyrja barnið manns einhverja spurningar, reyna að skima fyrir einhverju, það kæmi ekkert endilega upp úr því og það gæti gefið svona falskt öryggi og ég bara ok, það kom ekkert úr þessu viðtali en svo barnið mitt kannski sýna mörg einkenni af einhverju öðru sem ég bara svona hunsa ekkert að tengja við þetta af því mér finnst ég vera svona sloppin, þetta falska öryggi. En það geta verið svona skyndilega breytingar í skap eða hegðun, bara reiði, martraðir, erfiðleika með svefn, þannig að það kannski að vakna oft eða sefur rosalega mikið eða erfitt að sofna, grætur mun meira en kannski vanlega komnir einhverja einbeitingar, erfiðleikar, þau kannski fara svona að draga sig í skel eða hljóðlátara en vanlega. Aftur, þetta getur átt sér aðra skýringar, eins og börn á leikskólaaldri, það bara þau eru kannski að fá tennur og þess vegna eru þau vælin eða eiga erfitt með svefn eða það getur líka verið að martraðirnar eru út á einhverju öðru, kannski sáu þau einhverja mynd sem þau eru hrædd við eða kannski einhver svona annað skonar í gangi hjá barninu sem að valda því. Svona aukin áhættusækni, þannig að þau kannski byrja að eyðileggja hluti, brjóta reglur, taka einhver svona skapofsaköst, ef þau kvarta undan svona sársauka í kynfærum eða eitthvað svona önnur líkamlega einkenni. Þetta kannski aðalega meiri leikskólaaldurinn að því að svona upp úr 6-7 ára aldurinn þá eru þau meira að fatta svona líkaminn á að vera einkasvæði og svona byrja að vera spérhætt og svona en þau eru kannski að kvarta yfir verk eða kláða í píkum eða leggöngum eða tippunum eða endaþarm. Aftur gæti verið bara sveppasýking eða eitthvað bruni eftir svona bleiubruni eftir þvag eða hegðir. En líka ef þetta svona magaverkir eða kannski hausverkir án útskýringa, þannig að það kannski svona ítrekað alltaf ef þau eru að fara á einhvern ákveðinn stað þá segjast þau vera illt í maganum. Því þau kannski kunna ekkert endilega, ég bara eitthvað með hnúti í maganum yfir þessu, þau bara finna þeim illt í maganum. Svo það þessi svona meiri kynferðisleg þekking en það ætti að vera. Þannig að ef yngri börn eru að vísa í einhver svona kynferðislega hegðun sem maður kannski ekkert endilega eins og þegar maður er að tala hvernig börnin verða til. Þetta ekki þekking sem ætti að hafa komið þaðan. Eða það sé svona ítrykkuð svona kynferðisleg þemu í leik, ekki bara þau eru kannski í svona fjölskylduleik og ég, mamman, þú, pappin og við að kyssast á munnin að knúsast. Heldur þetta sé svona öðruvísi kynferðislega leikur sem ekki bara þetta svona almenna. Ef þau eru með eitthvað svona óljósa spurningar eða staðhæfingar einhver svona leyndarmál eða eitthvað svona hvað fullorðnir gera eins þetta, okkur tippi vont á bragðið og svona. En líka þetta svona kannski klassíska svona kvíði tengt einhverjum ákveðnum aðilum. Það gæti auðvitað verið að barnið vilji alls ekki fara til ömmu og afa af því að amma og afi eiga ekki iPad eða PlayStation og þau eiga bara RÚV og hún lætur alltaf að læra heima. Það bara ekki gaman þar en maður þarf að svona vera vakandi fyrir þessu eða ítrekka vilja ekki vera skilin eftir með einhverjum eða vilja ekki vera með einhverjum ákveðnum eldri unglingum eða eitthvað svoleiðis að svona velta sig fyrir aðeins af hverju það getur verið. En þegar maður fær upplýsingar kynferðislegt ofbeldi þá vill maður auðvitað byrja á því að bara svona halda ró sinni. Og þetta getur verið rosalega erfitt að því auðvitað bara svona kikkast inn öll hræðslan og maður ímynda sig bara alltaf hrikalega og hausinn spólar dálítið hratt fram úr hjá manni. En við ætlum að hlusta. Það ekki hlutverk okkar að yfirheyra barnið. Sama hvort sé barnið okkar eða ég kennar eitthvað barns. Ég þarf ekki endilega að vita nákvæmlega hvað gerðist. Ég ætla ekki að spyrja, bara það, ok, segð mér meira, hvenær var þetta? Og var það þessi eða var það þessi? Af því börn eru svo sefnæm. Við ætlum ekki að segja, hver gerði þetta, snerti hann þig þarna? Meiddi hún þig svona? Og frekar að nota svona opnari spurningar eins og svona ef þið byrja að segja frá einhverju svona ok, getur þú sagt mér meira frá því eða já, allavega ekki vera með svona hvar var það, hvenær og hvernig. Við þurfum bara nægilega mikið til að geta tilkynnt eitthvað til barnaverndar og það þarf ekki að vera eitthvað svona, það bara að gruni eitthvað getum við tilkynnt. Þannig eins og ef barnið að segja frá einhverju svona kynferðislega hegðun sem okkur finnst alls ekki eins og við tökum tippi vont á bragðið, við þurfum ekki endilega að vita nákvæmlega af hverju eða hver var með tippi eða hvaða tippi, hver átti það, eitthvað svoleiðis. Ég gæti alveg tilkynnt og ég skrifa bara barnið spurði mig þetta
af hverju typpið var í vond á bragðið, ég baði hvort það geti sett mig meira frá því, en hann dró sig bara dálítið í skel, en já, þetta var að valda mér áhyggjum, þannig ég vildi tilkynna þetta. Og barnavernd og barnahús, ef það fer þannig í viðtal, þá eru þau bara mjög þjálfuð og sérhæfð í þessum svona rannsóknarviðtölum eða svona könnunarviðtölum við börn. Þannig við látum þau bara það. Og við viljum ekki efast það sem þau eru að segja okkur. Við viljum ekki vera látt ekki svona. Þú veist að viðkomandi elskar þig rosa mikið og myndi aldrei gera neitt til að meiða þig og þú hefur örugglega bara verið að misskilja eitthvað. Við viljum sýna þeim skilning að það gæti verið erfitt að segja þetta. Það þarf ekkert að vera. Kannski ef þau tengja ekkert við þetta sé ofbeldi eða leiða ekkert illa með þetta, þau eru bara svona casually, bara svona mjög svona afslöpuð að segja ykkur þetta. En við viljum, ef að þau eru svona, maður sér að þau eru að upplifa einhver óþægilega tilfinningar, það grunar það að sýna skilning að þetta gæti verið erfitt og börn undir svona 7-8 ára aldrei eru mjög svona egocentrísk sem þýðir bara þau halda allt þetta slæma í heiminum gæti verið bara þeim að kenna. Þannig við viljum alveg svona fullvissa þau að það er ekki svoleiðis ef að við sjáum einhverja vísbendingar að þau haldi það. Og við viljum þakka þeim fyrir að treysta okkur að þeim gæti hafa verið hótað eða þau eru búin að þaga yfir þessu mjög lengi og vildi ekki valda okkur áhyggjum og segja bara, herri, það var alveg rétt hjá þér að segja mér. Ég er bara mjög stolt af þér fyrir að hafa sagt mér og segja þeim að við munum fá hjálp aðalega yfir þau, þú veist, maður segir ekki endilega við 3 ára barn, þau fatta ekki endilega hvort að tala þarna með svona þessi aðeins eldri börn, þá getur þau farið svona nei, þú mátt ekki segja neinum eða ef að börn ætla að koma að segja ykkur eitthvað og bara, herðu, þú er að lofa mér að segja engum, við getum ekki lofa því af því þá getur börn bakkað bara svona, já, nei, veistu, ég veit ekki alveg hvað þú ætlar að segja mér, þannig ég get ekki lofa því fyrir en svona ég veit hvað þetta snýst kannski er þetta bara svona, oh my god, ég horfði á hryllingsmynd í gær og ég mátti ekki horfa á hana. Þannig að maður kannski reynir að fá, en þegar maður segir þetta, maður getur ekki lofa, þá kannski bakka þau. Þá ætla ég ekki vera eitthvað, ok, nei, ég ætla ég lofa að segja engum, þannig segðu mér. Og þau kannski segja mér frá einhverju sem eru augljóslega, kannski reynsla af kynferðislega ofbeldi sem við erum bara tilkynningarskyld, við verðum að segja einhverjum. Því þarna erum við kannski að brjóta traustið. Við viljum frekar byggja upp traust hjá barninu að það megi alltaf tala við okkur þetta, að við getum stutt þau og kannski útskýra fyrir þeim hvað hjálpin þýðir að við ætlum að fá hjálp. Þú veist, þetta sé ekkert endilega bara, herri, já, ég ætla að klaga og svo löggan kemur og tekur eitthvað. Að við getum sagt bara, já, sumar upplýsingar sem ég fæ, það er kannski út stórt fyrir mig að vera með ein, þannig ég kannski þarf að fá hjálp með það til að geta stutt þig sem best og ef þau eru að nafngreina eitthvað bara Siggu eða Palla, bara já, til að líka geta að hjálpa þeim, að þau læri að það má ekki gera svona við börn eða maður á að fer kannski eftir hvað það er sem þau segja manni, hvernig maður svona segir hvað aðstoð þau þurfa að fá líka. En svo eru þetta tilkynningarskyld, ekki bara við vinnum með börnum, en bara allt fullorðið fólk er tilkynningarskyld ef að grunar að barn hefur orðið fyrir ofbeldi eða vanrækslu eða eitthvað slíkt. Þannig að við viljum annarkvort bara hafa samband við barnavernd eða það er líka hægt að hringja bara í 112 og fá ráð þar. Ef að barnið okkar er í leikskóla eða grunnskóla og maður veit ekki alveg hvað næstu skrefin eru, þá er líka þetta hægt að hafa samband við stjórnendur og fá ráðleggingar þar. En við viljum líka alltaf gefa barninu rými til að ræða þetta. Því það er svona það sem hjálpar okkur að vinna úr hlutum, er ofta að fá ræða hlutina. Það þýðir samt ekki ef að það er bara eitthvað svona jólamaturinn er að byrja klukkan 6 og þau eru bara, hei mamma, manstu þegar þetta gerðist eða starffræðiprófið er að fara að byrja. Það má alveg segja, herðu, ok, við ætlum að klára hérna borða núna eða klára þetta próf, svo gef ég þér, þú veist, bara eftir mat, þá getum við aðeins farið inn í herbergisspjalla þetta eða eftir prófið, ég skal hleypa öllum aðeins fyrir út í 5 mínútur eða eitthvað koma því að, þannig að við getum spjallað þetta. Þá vil ég bara þakka fyrir mig, vonaði hafi svona allavega geta gripið einhvað til að setja í svona verkfærakistunni ykkar. Þið getið alltaf fengið upplýsingar þið getið alltaf fundið ýmislegt fræðslefni á reykjavik.is/jafnréttisskólinn. Getið fylgt okkur á Instagram, jafnréttisskólinn.vika6 og mæli líka með að kynna sér efnið á taktuskrefið.is en það er þjónusta fyrir þau sem hafa áhyggjur af kynferðislega hegðun eða hugsun sinni eða ef þau hafið áhyggjur af slíku hjá einhverjum í kringum ykkur. Og þetta bendi ég aftur á námskeiðin hjá BOFS eða Barna- og fjölskyldustofu kynferðislega ofbeldi og kynferðislega hegðun barna og unglinga. Takk fyrir.